Arunachal Pradesh State angkangpi Papum Pare District keparlo Balijan along kedodun a-Karbi atum pen KAT News apherangke Rangsina Bey pen keduk kesung kachiniji aphan chihut chiputpon abirta lang-ik sinang. Aphrangsi kachinghon KAT News channel kelangver solangdo Karbi arat do-an aphan sitame neli Duarbagori correspondent Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajir thulo. Lasi pini jasemet neli kedo labangke Arunachal Pradesh a-state arlo ladak Papum Pare District alongri along ladak Balijan pu arong alongsi neli dak dolo. Labangso la Balijan pu alongri labangke ili Karbi akhei atum sitame ladak don pharo sose a-Karbi atum do ladak. Labangso Karbi atum penke nelitum kachinidam atenglo pulotangte latum ke ha mentune ajok along pen sitame ladaksi Karbi atum abangke cho-e chosom dak sitame penang an phisar phusar ahut pensi ladaksi kedo atum saidelo. Sitame nelitum kachinidam ateng lapen ladak inut banghini atum pen nangthandun ateng pulotangte ladak Arunachal a-state along dodunkok ladak Papum Pare District along dodunkok a-Karbi atum abang ladak longle patta kelongdunde pen ajok lapen penang an government avarsai along an sitame alanglitum kelongdunde pen ajok ladak keduk kethak kesung keboi lapen non kevangji in future aphan latum kematha kesung asonsi nelitum thekponlong. Lasi jasemet non neli kedo labangke ladak Balijan arong asar ladak ahem alongsi non neli dolo. Lasi labangso arong along alangtum keduk kesung pen chenglok lapen labangso arong along ladak kedo a-Karbi atum choklem chodam ason ladak kopi koson kachoklem kachodam pensi hemtum kachepangreng-i ma, asomar asomar aphan kopi keklem kedam pensi alanglitum ahem chobochi chuma asomar aphan kachepangreng-i ma, laso aputhak neli ladak kedo a-Karbi atum pen kachiniponji aphan non neli ladak nanghumri-iklo. Lasi kachinghon KAT News channel kelangver solangdo arat atum an sitame labangso arong along jasemet ladak la Papum Pare Arunachal State arlo la Papum Pare District along kedodun a-Karbi atum akeduk akesung aputhak kachiniji aphan non neli nanghumri-etlo. 1986 along pensi Langsa bosti mane ST pu abangke nangpavedetlo. Latum mane dak Arunachal pen a-Karbi atum jahat ta kedam tap kedam phru pen amatsi alangtum ladak kedo jitu a-tribal binong atum abang nangthanpetlo. La amatsi dak nelitum kedo a-Karbi atum ke dak kedover atumlo. Anke nohok ta dam thekthe, Karbi Anglong bo chevang thekthe. Lapusi dak nelitum do-ikbomlo he. Sita nelitum aphan lapu ho, mane nelitum ta adhu adhu mane kemang pen nelitum dak rong pho rong throk a-Karbi atum mane lason chingrum chingrumsi la ST abikhoi ke kaita chingkiam bomlo. Chingkiam bom pen ta nelitum asong asong alogot ta nelitum dam bomlo. Dam bom pen alangtum ta mane nangpipe puke nangpupe. Pen ako nelitum aphan pini asap asap lapu development pini ta nangpibom. Lapen pini ration card ko pini ne lahai anta nangpi he. Matro la nelitum aphan la ST nangpipe. Nangpipe. Lapen PRC nangpipe lahai. Nelitum aphan la-ansi nangkebon. Lapen ke nelitum aphan ke dak kedo esek nangputa mane patta puta ave. Lapen ako longle phelang ta mane jor ta nangpejor longle lapuson he jo. Lason a-system. Ako chejorji sita dak te methang methang amonit aphan. Oh, oh, oh. Bahera amonit aphan ta jor longle. Jor longle, jor longle. Lapu jo nelitum keduk kesung alam ke he. Lapen dak kedo kethak ta lapu alam lo, nelitum ta mane ison ethe ke keduk kesung-i alam ke lapulo mane chipu-etlo tangte methang ajat pi ta asapso hoi hechotpo. Lapuson le jo khali lake katji mon-e Karbi atum ke lapu mati di. Kalang, kalang, kalang. Langsa alam lo jo lahai pensi abangke Karbi atum kombomlo he. Kombomlo. Kisuman lapu, lapusi longle nangchiribomlo ha, mane Assam methe lapu dambomlo amatsi. Ke latum ta abang, latum Karbi atum ke kedover atum kali lapusonsi mane nelitum aphan isi angthek nangkelong asap lo he jo. Kalang lo, kalang lo, kalang. La amatsi lahai abangke latum mane nangpipedet. Nangpipedet sita la facility ke pini ne penang asap asu lapu contact sontek ta aso asak lapu nangpibom he. Lasi nelitum ta non puta lasi lahai ST kave akarone pen pensi nelitum ta dak develop dun ta thekthedetlo. Lapen pini sakuri ta mandun thekthedetlo. Lapen ason ason pini government pen aru state government pen ta ason do mati di. Lahai ason ta state government pen lok abang nelitum la-an longdundedetlo. Te la labangso nangtum Arunachal Pradesh along, Papum Pare district along, matangte la Arunachal Pradesh along kedodun rong ko-an dolo Karbi atum? Dak nelitum non ako ke, dhorilok hadak Sesa, Kokila, Hollongi, lapen dak nelitum Balijan, lapen ko Putaraso. Kamo rong pho ne a-Karbi dolang he. Dolang di. Tangte nanglitum labangso nangtum ST ta chetok longle, longle patta ta ave di, kenangsot a-documents abang avedetlo. Avedetlo. Tangte nanglitum la sakuri bakuri keklemdun aphan nangtum aphan sakuri bakuri klemdun long ma ladak state along? Long chesi ta la ini lapu, mane casual. Lapuson he. Sita non ke lahai ta longle. Longle ma. Aphrang phrang jitu ka-joining atum tang ba keklem un tang atum anchotlo. Kalang di. Non aphi abang ke longle. Longle. Ako long chesi ta amu kelok thok o-an bang mate ke lapu ini mamuli sita longle lapu jo. Longle di. Lapuson jo. Tangte, nanglitum abang ke government pen sitame thang avarsai ta nanglitum longponpedetlo. Tangte nanglitum ke kaike si nangsomar, nangsomar, nanghem nangrit chelana-i nangji. Tangte lapuson an kesung angbong sitame nanglitum nanghem nangrit kosonsi chepangring-ilo so puta? Lahai abang ke chonghoi lang te, ilitum Lokhimon nangkanghon pen, kurusar nangkanghon pensi lapu mane choklem pichom picham ta lapusi ilitum ta chepangringbomlo. Lasi cho ta cholongbomlo. Ahut pen ke kosto ahut ta dolo, ahut pen ke huk, ati kene hubida ahut ta dolo, lapuson lahai jo. Lasi non kedamtang an abang ke nelitum mane adon tin ta kheti le ave sita nelitum lapu choklem pevoi pejai ba chongdat chotelo pen sita nelitum dori phlup lapu jo. Tangte lahai alongle ke patta avedet pulo tangte lahai alongle ke bang nangthijok ta undetji angring dokok. Lapuson lo. Kalang di? Kalang ke ahok lo. Labang ke thurklu ta alam avedetlo, alam nangthijok avedetlo. Ta alam avedetlo. Alam avedetlo. Tangte labangso aputhak Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang. Tum ako dak nelitum rong pho a-Karbi atum mane chingki ke chingkibom lahai sa ST ta hedi. Lasi akethe kethe dak state government alogot ilitum penang dam kedambom nangpu ta. Mane lahai akarone he. Ta bang ne pulo nangtum, lahai ke mo aphi aphi long tahai. Sita nangtum kopisi kesung dolang. Hedi, mane nangtum pini development abostu ta longlo. Ba central government pen kopisi nangpima lahai ta longlo. Lasi lahai nang ST ta mane aphi aphi long tahai pusi ne pu rong ke. Lapuson hai jo. Sita non ma dorkari abang ke nelitum longledetlo. Longledetlo di. Mane kethe kluk a-document abang avedetlo. Avedetlo. Dak neli rong alam ho. Nangli men koson ma? Neli men. Nangli rong amen koson? Oh, neli rong. To neli men ke Sikari Phangcho pu hedi. Pen ko neli rong ke aphrang ko ke asar ta kaprek lo. Amatsi non abang si larphir karne si dak Phangcho rong si plangdetlo. Dak kedo kethak ke pu helo nelitum ke hedi. Lasi non ako ke ingsamjin kedo kethak ta. Lapen chori chorlam atum esta lapu mesen. Pen ko lapu ahut dak tangka, poisa sita government pen ta asap aso pen election ahut pu sita longdun pichom picham lapuson do hubida do. Pen voter ID hai kedo ke di? Do, do, do. Si dak nelitum ke mane kopine Christian pu ta ave, abarim pu ta ave, okol nelitum la Lokhimon aron det. Kalang di. Pen kedo kethak ta nelitum arnam ahirjume pen samjin. Lapen do mesen adim ta. Lapen nelitum aron sita nelitum nohok heta mane lapuson kachijukdun do. Nohok pini ashram punon ba nani MI meeting pu sita nelitum kaita angri dodun. Lahai akarne pensi nelitum aphan sita non ako arnam nangkanghon pen hedi. Do mesen. Son jo. Tangte nangtum longle patta ta ave. Ave. Di. Kenangji abang ke thenglang kadokave lohan ta nangkok. La inglong lohan kachuri damthang kadikdar ave ma? Dak ke ave, lahai ke kadikdari ave. Ave di? Ave. Oh, labang isi mesen. Ante jontu jonovar pen ke lahai pen ke kesiksak do ma? Ave, ave. Jontu jonovar masi avekdetlo dak ke. Kalang di? Mane jontu jonovar ke kepasiksak ke la matro ingnar chot ke di. Ingnar ke dak ke, hako ke do he. Sita non avedetlo, vang avedetlo. Athe ke dak kedo atum ladak hai bang akhei atum ke lahai vanglo pute asapso disturb tangte. Hurhur titi mati. Lahai lo. Lasi lahai ke bang ke ave he. Kasiksak ave lahai bang ke. Inglong arlok nangli ko-ansi kedamji ma. Sita ave lahai. Ko jontu jonovar pen ta pini pina pen pusita lason kachipho puta ave. Kedam aling, choklem aling ta ining hang aling, ko thenglo sita joike, lapen ko lang ta do, mane pipe. Itum. Non abang ke minthing baki bat abang ke mesen, me-et. Mesen, me-et. Sitame non abang ke la longle patta, oi, lapen oi. ST chetok longle. Oi, oi. Kenangsot a-documents abang bonai longledet. Bonai longledet. La lo jo. Nangli pen kejutsi kachini kangtung abang ke lapuson ke hodi. Ilitum, non ason la Arunachal punon, ba Nagaland punon, Meghalaya punon, ba Mizoram punon. Halahai state along jongsi damji pulotangte la non ST atum aphan abang ke ILP nangkok, Inner Line Permit laso nangkok. Tangte dak ilitum Karbi aphan abang non abang ke ST pu ta nahok helang, ya ta nahok helang pute. Alangtum ala a-district alongsi non ilitum dodun-kok le hedi. Tame along kaprek along jongsi, along kaprek district along bon da non ason Itanagar asohor along jongsi kam pini chongdat chotula damji putete haladak ilitum aphan lason kepasiksak do ma? Ave. Te Arunachal si do, ba amuka Balian adim si do pute latum nangpupe. Ante la abang ke choklo he te. Along kaprek jari sa non ason Karbi Anglong pen kevang a-Karbi atum aphan abang ke koson ponte? Halatum aphan ke la jitu non Aadhaar do ke di. Aadhaar lahai mane check pute ma. Bang chinidet lapu. Ako kisuman atum bang kam nangchoklemdun atum ke bang hadak pen ave sita dak ma Aadhaar si bonaidet lapu. Ason do he. Ta la atum ke arlo arlo si bang cheklemlo he. Lapuson. Sita non apor ke non ke check vek apot. Non abang ekdom chitorok hi lahai abang ke he lapu.